Бүлүүттэн Бүтэйдээх учаастагар, онтон салгыы Кырыкый нэһилиэгэр сайыҥҥы кэмҥэ айанныыр бу курдук эрэйдээх. Суолу икки өттүттэн кыйа маардар уу хонор сирдэрэ буолан дириҥ оҥхойдорунан анал сэбилэммит тимиркэлэри сылдьар кыахтаах. Быйыл олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа улуус эбии үп көрөн барыта 1 400 тыһыынча солкуобайдаах суолу өрөмүөннүүллэ тигинэччи барар. Биир кэлэн туруор ирбит буолбут саама иһинниир ирэ. Бу көрүү курдук икки өттө барыта уу, барыта уу уурайан буолбут иһиннэн чугаһаан эрэр. Ол иһин бу бу тэрилтэни кытта көрдөһөммүт маны хастараммын бу бу уубутун бу бырахтара турабыт. Сэттэ тимир көлөнү кытта уонча киһилээх биригээдэ сир тоҥуон иннинэ суолу тэҥниир үлэни түмүктээн, уопсай өрөмүөн 80 бырыһыана оҥоһулунна. Ону тэҥэ бу уолга биһиги түөрт турбаны түһэрдибит. Бу гофрированно көрүгү курдук тураллар. Бу олус табыгастаах. Любой уолу дьон таҥан кэбиһиэххэ. Конечно, били уруккаттан оҥоһуллубут буолан барыта колея, бор, хатаалбыт бор. Аны ыарахан оҕус, кытаанах оҕус. Олохтоохтор суол тупсубутуттан айаҥҥа кыһалҕаттан босхолоноллорун санаан, бу үлэ хаарга-сымыырга суураллыбатын диэн эбии гравий кутан чиҥэтэн биэрэргэ этии киллэрбиттэрэ. Вот ити гравий боппуруоһугар салгыы нэһилиэнньэттэн уола көммүтүн көрдүлэр, үлэ бара турарын, ньыганан нэһилиэнньэ туруорсар, ити сүдү оҥорон баран гравий куттарда хаатанар диэн, уолучча дьону уоҕата диэн, ону биһиэнэ оттон барытыгар гравий кыаллыбат, конечно, 13 километр быһа гитти, онон ити ынараа кэлбит 5 километрге хаатар хотя бы куппу киһитин баҕалаахпыт, онон симиэтэ оҥоһулунна. Онтон депутаттар, улуус депутаттара, онтон улуус баһылыга өйөтөхтөрүнэ ол хаччы көрүлүннэҕинэ гравиттаһыта мантан күһүн буолуоҕа. Нэһилиэк инники былаана киэҥ. Саҥа объектэри тутарга диэн Бүлүү быһа матырыйаалы таһарга эмиэ биир кыһалҕалаах буолбут сирдэрин оҥоттордулар. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа дьоһунун билэн, аны быйыл сайыҥҥы уу ситимин тардарга уонна спортивнай былаһаакканы туттарарга киирсиэхтэрэ. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.